Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndiye tikweza chala mwamba kuti adati kumangoja aoneti. Chala mwamba uko chala mwamba. DPP oye! Protest Athabira Mutharika oye! Ife tonse oye! Ndithokoze kwambiri chifukwa chikondi chanu. Mwatilandira ndi manja awiri, sinembekeze kuti ndimene kunalili kumawa kumaso kumasanako kunali vulo yokhayokha kuti anthunu mungasonkhana chotere kudikirira kuti mpaka tibwere ife achipanja DPP dzakuyankhuleni. Zimenezi ndizosowa mupitiriza chikondi chimenechi. DPP oye! Komanso ndithokoze kwambiri mafumu lonse muli pano. Tamva nkhani ya nthawi, koma tachoka ndi anthu konse pete kubwera kunse konse kuyambira ku ABC kudzafika mpaka pano. Takhati kuyenda ndi anthu pang'ono bwezi pano tafika mwina pasi 3 or to 3 kumene, koma chinatini cha anthu konse tadutsako tinalephera kuti anthu atha mwatundu wanji. Mumve kupepesa mafumu athu kumeneko kuti next time tidzakoza utsande mofulumira. DPP oye! Ulemu kwa National Youth Director Honorable Chisale, komanso Minor Vicha, Director of Women, Honorable Chipungu, Advisor to the President, Honorable Gina Matanga, Director of Elections. Ndena no same muli pano ulemuso Regional Governor mzembo ndime mlandu usina uchule ni yale. DPP oye! Ndithokoze kwambiri kuti lero pa 19 December 2025 msonkhano wathu woyamba mchaka chino ndi uno tayamba kuno kuntandire ntchito yofuna kuchotsa chakwera. Monga mukudziwa amayi ndi abambo muli apa nonse anyamata asungwana, chaka chimene takhati chiyembekezera ndi chiticho kodi tikumvana kwaduko. Takhati kuyembekezera chaka chino cha 2025 aliyense ankati chaka cha mawa MCP choka mboma ndiye chaka cha ndi chiticho kodi. Alipo amene afuna MCP choka apa chala mwamba. Mukufuna MCP choke? DPP oye! Ine sindikutengeni nthawi chifukwa nena kuti mwadikira nthawi itali zambiri zayankhulidwa. Anthu lonsefe tagona ponena kuti MCP yalephera kuyendetsa dziko muno Malawi. Chakwera wanamiza mtundu wa Malawi. Ndikufuna kuti Malawi tonse tili apa tapepese Profesa Athabira Mutharika ndipo mangochiko amve kuti chaka chino mwavotera pa 6 September akhalanso president wa dziko la Malawi. Ndiye kwa pepese DPP oye! Ndiye tonse pati kukuye kuti adati tikufunani ndipo tikuvoterani 6 September. DPP oye! Kodi tikufuna chakwera tikufuna adati? Tamayangani. Tikufuna chakwera tikufuna adati? Chakwera phulika dalipo ndikone. DPP oye! 2019 mmene bwana Profesa Athabira Mutharika ankachoka pa mpando 2020 sugar anali pa 600 kwacha ndikunama. Mmene abwana Profesa Athabira Mutharika amachoka pa mpando Ufresh anali pa 200 kwacha ndikunama. Mmene Profesa amachoka pa mpando mafuta galimoto anali pa 600 kwacha ndikunama. Mmene Kendro bwana amachoka pa mpando anali pa 50 kwacha ndikunama.
mmene professor asapita Mutharika fertilizer ankachoka mampando anali pa 17,500. Ndikunama? DPP wae! Koma panopa tione fertilizer mandama singati? Kwani zinthu zakwera ndi ndani? Mafuta phikira panopa mandama singati? Kwani akwera ndi ndani? Nanga mafuta galimoto mmene professor Peter Mutharika ankachoka mampando anali pa 600 kwacha, panopa ali pa 2,800 kwacha. Akwera ndi ndani? DPP woye! Ndiye mawa kuyambira mawa mande blade mmene professor Peter Mutharika anali pampando adali pa 300 kwacha. Tonse kuno timagula blade ndi kumadya kuno. Alipa amene akudya blade pano? Mukudya blade apa? DPP woye! Mmene professor asapita Mutharika ankachoka pampando Obama anali pa 100 kwacha. DPP woye! Panopa ali pa 800 kwacha. DPP woye! Ndiye ndifuna kukuza chinthu ichi, blade mawa akukweza akufika pa 3,000 kwacha. Mukwanitsa? Blade akukweza mawa akufika pa 3,000 kwacha. Zona zimenezo? Limene ndi boma labwino? Achoke chakwereti? Achoketi? Amayi ndi abambo, mukuona misewu ntani mosemu? DPP woye! Mukuona misewu ntani mosemu? Misewu yonse imene mukuona mtauni umu inayambidwa ndi professor asapita Mutharika 2019. Mukuona misewu akumanga mtauni, akumanga pa central roundabout, mukuona misewu kuchoka pa parliament kupita pa central roundabout, pa crossroads. Zonse zija zinayambira kumangidwa ndi nthawi ya Peter Mutharika 2019. DPP woye! Komanso tu chituko chimene chija sanapange IMCP even mu budget yawo iyayi. Limeneja ndithandizo lochoka ku China ngati msewu wochoka pa crossroads ukafika ukanengo, imeneyo ndi China aid. Tikuvana? Bridge yalongwe lija ndithandizo la Japan. DPP woye! Koma mukaona anthu amenewa akunena kuti iyayi mukuona chakwera delivers chani? Zimene chakwera atu wapanga deliver pakali pano ndi East Bridge. DPP woye! Kunamiza Malawi kuti abweza grant ya 6.5 trillion muno Malawi, 6.5 billion Malawi kwacha kunamiza Malawi. DPP woye! Kodi mukudziwa President Sakamalumbi amanena kuti amagwira Bible eti amakhala kuti akuteteza dziko la Malawi, komanso amanena kuti sadzanamiza mtundu wa Malawi adzayankha chingome chokha. Koma rachakwera mangokhala kuti inu a Malawi ndine anthu ogwira mtima, komanso kumene tukuja khani sanayikoke chokhachi chanango anamiza mtundu wa Malawi kunena kuti wasana contract, wasana agreement ya 6.5 billion dollars muno Malawi lili bodza amene kuti ampaka impeach parliament. DPP woye! Chifukwa anaphwanya lamulo. Kodi lilipo tsiku limene professor asapita Mutharika namako? DPP woye! Yayi musathawe yayi. Oledzera amenewo. DPP woye! Pakali pano akumanena kuti akugawa ngongole za Nyamata za Nifi. Kodi alipo olandira ngongole yapa? Alipo olandira ngongole yapa? MCP ikunamiza anthu kunena kuti akugawa ngongole.
ngongole zimene zija anthu akuanamiza kuti apatsa ngongole mpaka pano akungofira mafomu. Cholinga chimene akufuna mukafira mafomu akunamizeni njolinga pasani ngongole mudzafika mpaka pa 16 September mudzavotere kenaka adzaname ngongole zisapereka. Mulola zimenezo? Komanso kuti ngongole zimenezi ndi mitsonkho yanu. DPP woye! Mukagula bledi, mukagula macheso, mukagula Ufresh, amadula msonkho kumene kuja. Msonkho amenewo ndi umene akagawa ngongole ayimwalaye. Aboma akutenga ngongole zenu, akutenga msonkho wanu omwe ndikumogayirani kumati ngongole zija akugawa ndi MCP. Si ngongole za MCP zimenezi, ndi ngongole za boma. DPP woye! Ndiye asakunamizeni yayi. Mwachidule ngongole zakupatsani musabwezenso chifukwa ndi misonkho yanu imene yoyo. DPP woye! Ndimafuna ndikambeko pang'ono kuti Malawi muno mtsogoleri amene tikwenda timvotere chaka chino ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa Professor Arthur Peter Mutharika ndi mtsogoleri khayo amene odekha komanso amene ali chifundo muno Malawi, amene alibe mtima wakuba ngati achakwera. DPP woye! Mukaona anthu a DPP kumangoti iyayi Chisale woononga, iyayi wakuti woononga, achisale bwane kuno. DPP woye! Achisale analowa mboma ndi Peter Mutharika, mimba yawo imene alilimu. Tikumvana meneko adalowa mimba yawo imene ililimu. Koma peno ena ngolowa kumene 5 years yangothayi mimba zili kuno, makosa ali kuno. DPP woye! Misonkho yanu ya inuyo awawa jera ndalama alibe, koma ifuna kuti amaopa chifukwa samangoti chisale. DPP woye! Awa sana abe yayi, koma alipo akanganya mbomamu amene akwete ndi bwana aja mimba zili kuno akungomba ndalama za Malawi ndikumanena kuti atafoteso chamawa zigwira zimenezo. DPP woye! Amanga loji kusalima uku chaka chimodzi ndalama za misonkho ya Malawi ndadzibweranso pano mafoteso zona zimenezo. Ndeni mafuna chinthu chonena kuti ngati tipanga mavuto, ngati tipanga masewera kuvoteranso chakwera kachikena Amalawi titha Amalawi muno mopsiri ngati chipere tonse tipsa chipiri muno. Chifukwa yenachi ngati DPP woye, ngati zinthu zakwera pa 5 years yomwe yapitayi yangothayi, ngati mafuta Peter Mutharika anawasiya pa 600 kwacha galimoto afika pa 3000 kwacha, kodi ikamatha 5 years zinayi safika 20,000 kodi ngati fertilizer Peter Mutharika anamusiya pa mtengo wa 17,500 5 years yangothayi afika pa 115,000 kwacha, kodi ikamaza fika 2030 sasafika pa 1 million mudzalibe ina Malawi. DPP woye! Ndimafuna ndikambeko soma nkhani ya ndeke komanso commission inquiry. Kodi ya Malawi ndege inagwa ija kuchikangawa. DPP woye! Ndege inagwa ija kuchikangawa. A president akamba kuti afika kunzuzu ndikubwerera, koma pamene kunzuzu kwa ndege sine nani kodi. DPP woye! Tinamvanso msilikali wa nkhondo ame General Commander Valentino Pili kunena kuti ndege chinakafika kusisha nkukabweranso kumene sinakafike. DPP woye! Kodi tinene kuti akuti palibe amene anakwitsa imene chenichike ndi ngozi, mukuvomera zimene ndi ngozi? DPP woye! Ndiye ndimafuna ndikupatseni example yonena kuti
Malawi muno zinachitikako ndi boma la Profesa Arthur Peter Mutharika. Achaponda adaona mizira mlandu wakuti awononga kamangidwe kachimanga ndi kampani yotchedwa Kaloswe. Mukumbuka zimene zija? DPP woye! Profesa Arthur Peter Mutharika adangoona kunena kuti akuti achaponda kukhuzidwa ndi mlandu wa chimanga wa Kaloswe, anachotsa unduna wa agriculture. DPP woye! Kusonyeza kunena kuti Profesa Peter Mutharikayo amasala chilungamo. DPP woye! Inu amalawi muli apa mukundiuza kuti Chakwerayo ndi anthu onse palibe amene analakwitsa Ukalemtawi songs ambuye Omerani minchito yama Janu Ulemelelo wanu Ukalemtawi songs ambuye DPP woye! Amandikumbutsa unena kuti ndifuse ndithu kuti kodi alipo andira ngongola apa za MCP izo, alipo andira nifi apa. Ndiye unena kuti DPP woye! Mukumaona mpaka nduna a vice president amanganya kumagawa zovala kaunjika majeketi akuluakulu kuno oposa masaizi, ngongole kumanamiza anthu, ngongole si zawo. DPP woye! Ndi amafani kuoza onena kuti ngati alipo wainu apa amene ndina ngongola kusenza nyamng'amba, alipo DPP woye! Ndi mafani kambeko osamba zonena kuti kunja kuno akukonza MCP kuti abere mavoti. DPP woye! Kodi mulalobera kuti abere mavoti? Zitheka? Ndimafuna ndiyenjeze komanso kuntunda wa Malawi amene akundimva nsangiro chitipo unena kuti Annabel Ntalimanja make chair analengedwa ndi Mulungu, si choncho? Chakwera analengedwa ndi Mulungu, si choncho? Achimwendo Banda analengedwa ndi Mulungu, si choncho? Anthu onse amene afunanso kuleza mavoti muno Malawi analengedwa ndi ndani kodi? Amenenso anapanganso systematic machine analengedwa ndi ndani kodi? Chilipo Mulungu chimene mulephera? DPP woye! Ndiye ndinafuna ndinena kuti Mulungu sosera naye iyayi. Musapange zoti wa Malawi zuzukenso zaka zina 5 zikubwera ziyayi. Kwakwana amalawi masiye avote mwangamira kufunira. DPP woye! Pompano akuchira kupanga njira zoti mafuta zisowa muno Malawi. Mafuta akungoba ndalama zakunja kumanena kuti mafuta akusowa mpamene ndalama zija akumaziba kumadya. Pompano 50 billion yapita wabera. DPP woye! Ndikukamba za 50 billion ndalatani kodi? Akunama kuti awabera pamene ndalamazo adya agawana kumeneko. DPP woye! Koda Malawi tikavotanso Chakwera chaka chino apa ma 50 billion angati muno Malawi. Kodi mukutu DPP woye! Ndiye mukaona kuja MCPko anthu amene akusangalala sakukwana olo anthu 10 yayi. DPP woye! Ndiye kuti ndi anthu akuluakulu mimba zija ndiye nakatali awo sinatchwa mayina ifata alimanga natchwa mayina koma Mungu wadziwa akuluakulu mimbawo ndi anthu enawo ndi amene akudya ndalama mwa dzina president. DPP woye! Zimenezi zithe pa 16 September chaka chino, si choncho? Takonzeka kuvotera Profesa Arthur Peter Mutharika.
DPP woye! Ndimafani malize motere, mwana nanye mwa manja acheti. Ndichani chimenechi? Ndichani? Ndikufani welengeni mawu apa Exodo 14, verse 14. DPP woye! Akunena kuti, mawu akulu akunena kuti, Farao alondola Aisraeli. Ndiye kuti chakwera alondola Malawi. DPP woye! Ndipaonera kuti 13 ndipo Mose ananena ndi anthu, musaope, chilimikani ndipo penyani chipulumutso cha Yehova chimene chidzakuchitirani lero, pakuti Aigupto mukuona lerowa simudzaonanso. DPP woye! Ndimalize 14. Yehova adzakugwirani mkono ndipo inu mudzakhala chete. DPP woye! Mawu a Mulungu akuti chani? Aigupto mukuona sulananso kodi? DPP woye! MCP mukuona leroyi September sulananso kodi? Kodi Bible manama? Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.